Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti pamilya nga agkay-kaysa, naragsak ti resulta na. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ay, Bunay. Bunay, agriing ka. Agriing ka, kunak. Apay aya, makaturturog ak pailaeng. Ang sakit ni tatang. Anya ko maitanwag sakit. Unay kamatan. Awan nga rod agas na. Ne, apay nga ibagam kanyak. Apay kit din na saan. Kat sikat tinangut-utang iti pensyon ni tatang. Agtal na ka man. Igat-gatang mo iti arak kan sigarilyom. Isublem di pensyon ni tatang. Marurudak kang ka. Pumanaw ka man ditoy. Iso amat maturog ka ngay malaldawan. Tadamang amin hang over mo. Pumanaw ka ditoy kunak. Kaya't mo nga ibarsak ko kang kadaytoy pangis at chinelas ko. Ha? Pumanaw ka man langan. Disturbo ka iti turog. Awan ka nung ti kwarta ni Boni. Kasanong awan, kat iso ti gimatang iti arak kan pulutan, nga ininom da idirabi ay. Naibus na siguro na. Aguray man. Kita dito'y wallet ko, no adapay nabati a kwartak. Nay, tapay. Itad ko kang ka, tapno ada maigatang iti agas ni tatang. Ay na, nagsingput kan amanugang. Oh, dayta, 5 gasot. Ingka igatangan iti agas ni tatang. Ay na, imbaglakit din lakay. Tadda ka na singput amanugang. Alakit din, ingka gumatang iti agas ni tatang. Nanang, ayun di reseta ni tatang. Apay, adda igatang mau? Adda intad nila kay ko, nanang. Ay, aglalaukan ti sakit ni tatang yaw. Isuan agado ti reseta jay doktor. Ay sus, umanay nga rin da ito 5 gasaw. Ay, kat gudwa emon no saan nga umanay. Ala, ito yung nga rin di reseta, tenak gumatang. Kapay, nga tinaramid ni Rosita dito'y balay. Ay, imay na inala jay reseta ti agas mau. Ay, kunak may tasan kayo na masapol ang umatang iti agas ka. Ay, tapay asaan? Ay na, ay isardeng mo man ngamin da ita panagsigsigarilyaw. Bitalaang. Ay isardeng mon kunak. Kapay at magder ka. Ay, no di mo pala ibulang da ita sigarilyaw. Agawag ta siyak ti mga ibulang. Kasta. Ay, papanamaon. Ay, inak ijerwar. Ay, ibulang mo da ita. Ha? Makaibulbul lang. Na, ay, kamatan ka. Paiti ko na, di ka makamatan. Nanang, jak nagatang amin di agas ni tatang. Nagningi na damag. Ginudwak pa'y langa. Ay, day chay nga amayo. Di nalata maikat ki pa nagsigsigarilyo na. Anyamot ni tatangan. Ay, kinamat-kamat ko itay ang awan latta. Ay nananang, kababain mo't ano kinkin-namat kayo. Anya laangan nga iti baga dagiti kaaruba tayo. Ay, sulpang tumot day dya atatang mo. Ay, nuagsakit. Syakmot lang araw ti marigatan. Ay, ala, ipatumaryon dagito'y agas na. Ay, agpalpa, mantanalpas man ti pandangan. Ay, lakay. Dagiti agas mo. Apay na kita? Jay nga rod inreseta ti doktor nga agas mo. Ay na, nagadown. Ay, dahito ti agas para iti high blood mo. Ha? Dahito maysa, agas para iti diabetes mo. Dahito mat, agas para iti bataw di ta kidney. Na? Nagdadakkel metan? Dahito mat maysa. Ay, jak kayat at tumaranda kita. Anya? Ha? Ay. Ginatang dahito ni Rosita. Amaw, no asino tinangtad iti pinanggatang na iti dayta? Awad baby ang kaw? Jay manugang mo tinangitad.
Tajay pensyon mo nga inutang ni Bunay, inggatang na iti arak. Ay, basta jak, kaya't ato marinda kita kunak. Na, ay, agnganga ka. Ha? Di mo ipilit. Agnganga ka kunak. Jak, kaya't kunak na Ay, di mo gayam kayat, Syakit din tiluklok, wam. Nganga! Anay ko, Ay, niya di mapaspasamak dito, manang. Di man nanagbaw. Pilitin na ka pa tumarin ti agas. Ay, kasanaw. Di namot ngamin kayat agtumar iti agas na. Kung naklakit din nagpinpinungot kayo. Pilitin na ki, di na pagngangaan. Ay namanang, bayam ngamin no di na kayat ti agtumar. Hanggang kasano nga rod nga agimbag iti sakit na. No di namot tumaran dagitoy agas na. Ha? Ay, manang, umika, taday bagakin ka. Anya day ta? Ay, basta, Da. kayat ko adwa talaang tagsarita. Anya ay ti sakit ni Manong Kanor. Ay, nagdudu mga rod. Nagadaw. Iso nga ado mati agas na. Narigat apa tumaran. Ay, permi Itarayan nakpayan. Lakay mat ngaminan ni Manong. Narigat no pilitem. Hanggang kasano nga rod nga agimbag. Nay! Apay nga yan, nagkatawa ka. Adda ngamin amok at tiknik, Manang. Teknik? Wen, tapno mapagtumar mo kadagiti agas na. Dah. Anya nga'y dagita at teknik. Kastoy, denggem ta iba ka. Bunay, Apay nanang, nakapasyar ka mat dito'y balay. addan sa mulam asaba. Adua, ila ko ni bakat ko dagi jay bunga jay mulak asaba. Ilakom amen. Katuwa na. Ay kwa, bunay. Kayat ni tatang mo ti saba. Nang raw na jay dipay. Oh, gatangan niyo Anya? Ila kumpay lakada kami kan ni tatang mo ti saba. Apay, di mo ilibray kada kami. Niyakat ni nanangan. Libre jay may sasapa doon. Kat no di mo pa'y binayadan dya utang mo kan ni tatang yaw. Sige nanang. Jay talo asapa doon ti libre. Oh, di nakabayad ako. Nanang, Madamati pa naglutlutok, anak ka. ay na, mayat ti timing ko Ay tulungan nakman kit day. Anya laang maday ta ilutluto yung nanang. Tulungan kayo pa Ay, alaam jay agas ni tatang mo. Kayat nan at tumarindagi ti agas na. Di nangarud kayat. Agam kastaw iti aramidan ta. Siguradaw ama tumarnan dagiti agas na. Kasano ti aramidan tayo, nanang? Daytoy amalokong isaw ti pangkargaan ta iti sidaan ni tatang mo. Ha? Nagadumot tanti si daan na karnay. Win inayon ta ti agas na iti sidaan na. Anya? Alan aramida mo ti bagbagak. Sige, nanang. Barang saan pa'y nga umay ni tatang diti kusina. Mangan tayo na. Apay nga yasak lang, tikit kita niyaw. Nanang, mangan kayo matanang. Lakay. Dayto iti sidaan. Ay, nakamalukong Ay, katuan. Insaganak at talaga dayta. Kan, puro lasag ti pinilig para ken ka. Ay, Tadungdungwan ka unay lakay. Ay, Ay, nagsitlakit din ni nanang ko. Ay, Ay, lakay. Kayat mo, tasubuan ka pa. ay, saan mo ta na ba ka? Masobram ti panang dunggom kanya. Di ka pa nagbugaw. Mala, mangan kagarudan. Mabisina kung kahit ramanak man da ito indigaw. Ay na! Apaw! Una yan ang nagmayat talsan na. Ay!
Ay, mayat gayam no dongdongwen na kati asawa ma. Oray, bakit akom kumpait basta na dungaw? Ay na. Ay, na. Dayta karne, lakay. Si Daemon, Ay, nalukneng Ay katuan, Ay, talaga, pinalukneng mo ma. Tamo ma, medyo bungala ka. Ay katuan, Alan, si Daemon dayta karne. Medyo ada taba-taba na kay. Ay, wait. Ay, dahi takot ti kayat ka. Ay, na. Naglaing nagkitab ni tatang Ay basta taba, kay kayat ni tatang mo. Ay, na bakit? Kastala tibiyag Nagimas makan di kakit kita benain. Bakit? Apay, lakay. Nah, kaslada na tangke na. Rosita, apay nga adda ka no natangkan. Ay, iko nga min. Ay, di ko day tatang. Di ito lang analok nang. Mabalin ang ngalngalin yung. Uwan, kasta nga agpay so lakay. Ada manendangal-ngal ko akasla natangkain. Ay, ngal-ngalom kadilatan lakay. Ay na, mayat dayta. Wen tatang, isaw-saw yu di tasilay. Wen lakay, tapno na imimas. Dayta siling adda suyken kalamansi na. Isaw-saw mo dita. Ay na, mayat, naimas at talaga ta karne. Ay, wanan niya. Ay na. Anya ngay lakay. Di mon marik na, wano. Awanan, ti maketab mo anatangkan. Awanan. Alang nga rod, ibusam dayta inted kaw asidaam. Ita tanalpaskan anangan, mangan kamutan iti dipeg asaba. Ay na, kasla nabsuka ka. Ay, Kanam ka din daytoy inukisak. ay na. Ay, inyo kisanak pa'y gayam. Ay katuan, Ita bampay nga inukisam ti ka nag-asaba. Mano atawentan nga agdindin na. Nagado ti apo ko taan. Ay, kasta nga men, dya ibagbagada, anadong nga asawa. Saan ka mo anadunggo ide? Pasaray ibarsak mo pa'y kanyak ti pinggan kang basaw. Oho. Di mo ka din laglagi pan tinapalabas. Alan lakay. Kanumkit din ay tasaba nga inukisak. Unman. Nasamitan niya. Uwin nga raw. Mula ni Buni day tayo. Wan, mula jay nalaeng nga umutang nga anak ka. Na, kaslada ng algal ko natangkay. Adamanan? Wan, anya kay day tayo. Ay, ang mga no jay bukol na day tawon no, bato na. Damot aya bukol ti dipeg. Adda, jay ni Tabe, adda bukol na. Na, itala amang ngagkaw nga da bukol ti dipeg anitay. Ay, Giala ka din. Ibusumon day tasaba. yak kaya tayo nagtangkan. Sayang ano di mo ibusan. Basta ka numlatan. Siyak pa'y may tinangukis. Di mo kit di kanan. No ngay jak maibaos. Ay ibusam. Di naklab no kasta. Si kakidimat. Kas kalatin ijer, bakit? Nagtatampo ka. Lakay, nag-text ni nanang. Kat anya nga iti kunana. Kamuti ka no ti ipamiriginda na kini tatang inton madamdama. Ikalyaman, taipan ko iti balay na. Ay kat una. Anya nga aklase ti kamote. Jay orange, yellow, wino, violet. Uray anya, basta kamutay. Ay kat una. Kat mayatan ni tatang. Mayat siguro na, tasaan mat nga gululawang. Nasaya at no kasta. Di agtumtumaran iti agas na. Wan. Kumusta nga iti Marie Creek na manaw? Ay, mayatin na.
Awanan ti ulaw-ulaw ka. Masaya at nga ron ano kasta. Ang mas daawa. Diyan mo nagtumtumar iti agas. Ngam apay ngay, tamaya matirik na kaon. Ay lakay. Adto yung ti merienda analing ta akamute. Ay na, italaang manan na makapanganak itinaling takamuti. Ay, daytoy man Violet, kayat ka. Ay, saan mabalin kan ka dayta? Nay, apay ngay manang. Ay, kukwa ni manong mo dayta. Lakay. Kanamon dayta Violet akamute. Ay. Kita man lang ti panang dungon ni manang mo kanyak. Italaang da ito'y Kurang na lang subuan na kaon. Mapay nga ay. Ay, wen, manong. Tatay ko na nga rudan. Ti pamilya nga kay kaysa. Naragsak ti resultana. Ramana man dato'y kamutay. Na! Nagsamitain. Ay na, ibusam dayta alakay. Adaman nangal-ngal ko medyo natangke na. Di bukal na dayta, manong. Anya! Kamutay! Ada bukal na. Ay, kuha nga men lakay. Dayta, tay kunada nga imported akamute. Important! Baro a klase ti kamuti dayta, manong. Mas Nasam-8 kun adda bukal na. Ala, kanam lakay. Naiimas day na nga imported akamute. nakaramanak mutlay ti important na kamutain. Titan gagayam, tinagibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw, iti pagsasao, ako nana. Ti pamilya nga agkay-kaysa, naragsak ti resultana. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay as sagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.